eyes of my heart, I want to see you. Open the eyes, how much it costs to see my sins. Hope Base Ministries. Shalom shalom, kongeye kubasuhuza mwese aho muherereye hatandukanye, inshuti zacu ziri ku migabane itandukanye, mu bihugu bitandukanye. Turavuze ngo mugire amahoro y'Imana. Uyu munsi rero twagarutse tubafitiye undi mutumirwa wacu kuri uyu munsi wa none, ariwe David. Tuguhaye ikaze. Murakoze. Umeze neza? Nta mahoro, turashima Imana. Tugize umugisha wo gukora ikiganiro ku cyumweru. Ngo ni kuwa Mungu niko abarundi bavuga ngire ngo. So twishimiye kugira hano uyu munsi rero kubana nawe kugira ngo tubashe gusangira byinshi bitandukanye. Cyumweru cyagenze neza. Ni imiruho y'akazi ariko ibindi turashima Imana. Kuririmba bimeze biti? Umurimo w'Imana muri gukora neza? Uragenda. Hamwe n'Imana turabizi ko biri mu murongo nyawo. Se urabona gute ibintu bijyanye na worship leader, abaririmbyi muri iki gihe? Ese utekereza ko challenges ubona bihariye abantu bakora umurimo ari izihe muri rusange? Icyo navuga yenda challenge iri mu worship leaders muri iki gihe cya none, nuko worship leaders benshi usanga baba muri competition, kandi competition yakagombye kuba mu ba artist, aba solo artist bitwa ngo nabaririmbyi ku giti cyabo. Ubundi abaramyi mugomba gukorera hamwe. Abaramyi ntimugomba kujya mu kintu bita competition, kuko umuramyi ayoborwa n'umwuka completely henshi. Ariko usanga umuntu urimo urakora ikintu cyiwe nk'umu solo artist, usanga kenshi nyine harimo n'imbaraga ziwe zitari iz'umwuka, ariko yashizemo n'imbaraga ziwe kubera ko cya kintu ari ikiwe. Ariko umuramyi ntuba urimo urakora ikintu cyawe, urimo urakora ikintu gitanzwe n'Imana, urimo uragaburira abandi. Yego. So ntikigomba kubamo competition kwerekana ko ukizi cyane kurusha uwundi, ahubwo gikore kugira ngo kigire impact gitanga. Yego. Akantu ko guhangana gakomeje kuzamuka. Karazamutse cyane. Binajyana n'umwuka wo kwishyira hejuru buriya ibyo bintu akenshi. So n'umwuka kuri Satani ntabwo ari umwuka w'Imana mu by'ukuri. Abakozi b'Imana twakwiye kurangwa no guca bugufi. Ntatinze rero kugira ngo tuze kwihuta tuje mu mwanya mwiza wo kuramya Imana no kwihimbaza. Hari ibibazo bibiri rusange dukunze kubaza abaririmbyi tubashije kugirwa amahirwe kubana nabo hano. Uraza kudufasha ibyo bibazo ubashe kubinyuramo twihuse. Ese uyu munsi David, muganga wakubwiye ko utagishoboye kuririmba, ikindi kintu mba wakora, uri umuririmbyi, uri umuramyi mu rusengero, ikindi kintu mba wakoresha mu guservinga mu murimo w'Imana, wumva ari iki? Nkanjye uko mbyumva, yenda haramutse ijwi ryanjye ryo kuririmba ndibuze, ntagishoboye kongera kuririmba. Burya kuririmba, ijwi ryo kuririmba ni nk'igikoresho. Basically it's like a tool. Ni ukuvuga ngo umurimo uracyahari, ariko igikoresho nicyo cyabuze. Ni ukuvuga ngo rya jwi ryanjye ni igikoresho, ariko umurimo w'ivugabutumwa uracahari. So nimba ndashoboye kubiririmba, yenda nabivuga, nakoresha ijwi ryo kuvuga pani ryo kuririmba, cyangwa ngashakisha ubundi buryo, nimba ari ukwandika nakwandika ibitabo nyine kugira ngo ngeze mu bw'ubutumwa. Yes. Shaka ubutumwa butoya wumva wasangiza umuntu dukurikiye muri akanya bwabasha kumukomeza aho aherereye, ubushire muri melody. Dukeneye iyo improvisation,
binyuze muri melody mu ijwi ryawe ryiza, hanyuma udukurikiye n'abasha kugubwa neza. n'Imana ishoboye kurura imitima y'abaremerewe, n'Imana ishoboye kurema ibyiringiro mu batabifite. Wow, amen. Iyo ni message ivuye ku Mana izi kubwira ngo garura ibyiringiro mu buzima bwawe, ni kimana gukeneyeho muri iki gihe. Humura, komera. Urakoze cyane. Karani gihe ako karirimbo uzaga urekura kazingazinga gahinduke indirimbo nzima tuyumve hano hanze. Dukomeze twishimane mu gice cy'akabiri gikurikira, turamya Imana tunahimbaza. Tuguhaye ikaze. How great thou art.
I never knew how heavy burden he was. I can never tell the weight of my sins that he was carrying on that cross. But we call upon each and every one that is in different dimension that is watching us today to take a heart of meditation and think about his life. Think about what he's done for us. We didn't pay for it. We didn't pay for his salvation. We didn't pay for the love that he showed us. We didn't pay for nothing. But he chose to love us in the place that we didn't love him back. I never know how much it costs to see my sins upon that cross. Oh, I love you, Lord, for your mercy and love. I love you, Lord, for your mercy and love. I love you, Lord, for your mercy and your love. I love you, Lord. I love you, Lord. There is none like you. There is none like you. There is none like you. I love you, Lord, for your mercy and grace endures forever. I love you, Lord. I love you, Lord, for your mercy and your grace endures forever. For your mercy and your grace endures forevermore.